A mal tiempo, buena cara. Como todos ya conocen que Baby Abby radica en Chicago, Illinois, hoy 2 de febrero del 2022, estamos pasando una tormenta invernal de nieve que hemos estado esperando hasta más de 4 pulgadas de nieve. Acá, en donde nosotros vivimos, han cancelado hasta las clases, las actividades para todos, pero nosotros no lo hemos dejado así. Baby Abby y yo hemos decidido ir a jugar a la nieve. Como les he comentado que a mal tiempo, buena cara, Baby Abby está disfrutando su día como no tienen idea. Y hoy les queremos compartir un poquito de nuestro día. Brinca, pues, brinca, brinca, brinca. ¡Wow! Sí, mi amor. Jumpy, jump. Ay, mira cómo está tu casita llena de nieve, Abita. Límpialo, límpialo, límpialo. Oh, I know why. Mueva las manitas. ¿Te vas a venir con toda la nieve? ¡Wow! Fun. ¿Es fun? Hasta acá ha llegado el video, que Dios los bendiga y nos estaremos viendo en otra ocasión. Adiós.